mbuo nduov wuov nyei ih hnoi duqv daaih juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh orqc. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv daaih. Laengz zingh meih mbuo yiem Facebook nyei oc. Laengz zingh jiu-baang mienh muoz doic bieqc Facebook daaih caux jienv yie mbuo juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yaac tov jiu-baang meih mbuo yiem go yiem fatv daux gaux weic yie mbuo oc. Laengz zingh mienh muoz bieqc daaih caux yie mbuo ceng Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Yie mbuo jangx taux dauh dauh nyei oc mienh muoz. Yie mbuo jangx taux dauh dauh mienh nyei, dauh dauh muoz-doic yiem go yiem fatv nyei orqc. Ok, ih hnoi mbuo aengx zunh taux Yesu faaux mbong zunh doz bun taux dongh gan ninh nyei mienh. Yesu njiec baamh gen daaih, maaih norm hnoi nor ninh cuotv mingh zunh kuv fienx, maaih mienh camv haic gan jienv ninh mingh. Yesu ziouc faaux wuov norm mbong-aiv mingh. Yiem wuov zunh doz, ninh zunh kuv fienx, ei Janx zaah daaih ninh mbuo gorngv ninh zunh kuv fienx buo hnoi lorz biei hnoi. Maaih mienh camv haic oix muangx Tin-Hungh, oix muangx Yesu gorngv nyei waac. Ih hnoi fih hnangv nyei orqc, mbuo horpc zuqc a'hneiv gorx, longx hnyouv gorx, ih hnoi mbuo duqv juangc jienv haiz Ging-Sou nyei waac, se Yesu nyei waac, se Tin-Hungh nyei waac orqc. Mbuo yaac zuqc hnangv naaic deix mienh nor, a'hneiv nyei zuov jienv muangx Yesu zunh doz buo hnoi biei hnoi. Ih hnoi mbuo longc 30 buon fai 40 buon orqc. Nor tov mbuo longc noic yaac baeng normh muangx, mbuo cingx daaih hoqc duqv deix baav. Se gorngv mbuo maiv longc noic maiv longc hnyouv nor, mbuo muangx liuz nor, 100 gouv maaih deix mbuo duqv gouv fai yietc gouv mv duqv, ziang naaic nzuonx mi'aqv. Mv baac mbuo jiex qaqv nyei longc noic nor, 100 gouv mbuo mv duqv se, mv baac mbuo duqv 20 gouv fai 30 gouv yaac longx nyei orqc. Mbuo jangx duqv nyei orqc, Yesu faaux mbong zunh doz ninh gorngv da'yietv nzunc nyei hoc-dauh ninh gorngv, hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv. Maaih youh nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv. Yesu gorngv, dongh meih mbuo haaix dauh hiuv duqv maaih youh nzauh, weic zuqc mbuo maaih youh nzauh nor mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Aamen. Mbuo daaih lorz Tin-Hungh nor mbuo nyungc mbuo duqv njien-youh aqv, mienh muoz. Liuz ninh gorngv haaix dauh maaih hnyouv suonc, suonc zingh suonc eix nyei mienh wuov deix yaac fih hnangv nyei maaih njien-youh aqv. Yesu aengx njaaux ninh gorngv ngorc zoux horpc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv. Yesu aengx gorngv korv-lienh mienh wuov deix za'gengh maaih njien-youh aqv. Yesu aengx gorngv maaih cing-nzengc hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv. Aamen. Jiex mingh ninh aengx gorngv kuinx i bung mienh horpc hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv. Dongh mbuo sienx Yesu daaih maaih hnyouv mingh kuinx mbuo nyei doic daaih gan longx Tin-Hungh. Maaih hnyouv kuinx mbuo nyei doic daaih maaih horh norh nyei jauv. Naaiv nyungc mienh naaiv Ging-Sou gorngv maaih njien-youh aqv. Mbuo horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Jiex mingh Yesu aengx njaaux ninh gorngv, dongh haaix dauh zoux ei Tin-Hungh nyei eix wuov deix maaih njien-youh aqv. Haaix dauh oix maaih njien-youh, oix zuqc zoux ei Tin-Hungh nyei eix, maiv zeiz zoux ei mbuo nyei eix. Liuz Yesu aengx njaaux taux 10 diuh lingc. 10 diuh lingc se weic tengx mbuo gan longx Tin-Hungh, tengx mbuo zieqv duqv haaix nyungc mbuo zoux daaih maiv puix Tin-Hungh, tengx mbuo zieqv duqv gorngv ih hnoi yie zoux dorngc Tin-Hungh fai, liuz mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Juangc jienv gorngv orqc, 10 diuh lingc naaic se maaih 10 liouz nzaangc nor mbuo yietc i buo orqc, geh yietc i buo. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx baaix haaix nyungc miuc-fangx, maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Jangx jienv oix zuqc longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Maiv dungx daix mienh. Maiv dungx hienx auv hienx nqox. Maiv dungx zoux zaqc. Maiv dungx zoux jaav zorng-zengx. Maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Cuotv I^yipv 20 zaang da'1 yiemc taux 17 yiemc. Jiex mingh Yesu aengx njaaux ninh gorngv mbuox gan ninh nyei mienh oix zuqc hnangv dang nor, hnangv nzauv nor, se beiv taux mbuo zuqc zoux kuv sic bun mienh zuotc, bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh, hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ganh dauh. Yesu aengx njaaux ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx qiex jiez. Heuc mbuo gan Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh maiv dungx qiex jiez. Liuz Yesu aengx njaaux ninh gorngv maiv dungx ziangv haaix nyungc laengz waac fai houv waac, yaac maiv dungx hemx mienh gorngv mbuo piqv mbuo laaih. Yesu aengx njaaux ninh gorngv heuc mbuo maiv dungx jauv win. Jauv win se Tin-Hungh tengx mbuo jauv, maiv zeiz taux mbuo jauv. Yesu gorngv jauv win se yie nyei gong, mv zeiz mbuo nyei gong, mv zeiz mbuo sienx Yesu mienh nyei gong jauv win. Jiex mingh Yesu aengx njaaux ninh gorngv oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv, daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei win-wangv. Jiex mingh Yesu aengx njaaux taux cuotv fim nyei jauv. Ninh gorngv mbuo cuotv fim se weic mbuo hnamv mienh. Mbuo cuotv fim se maiv zeiz weic zoux mengh dauh. Jiex mingh Yesu aengx njaaux taux ninh gorngv, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv zeiz daux gaux weic mengh dauh, maiv zeiz daux gaux liouc nyei bun mienh ceng, maiv zeiz daux gaux weic oix duqv mienh taaih mbuo. Mv baac mbuo daux gaux, ziepc zuoqv nyei daux gaux, mienh ceng Tin-Hungh, naaiv benx Tin-Hungh oix nyei jauv. Ih hnoi Yesu njaaux taux zei jienv daux gaux naaiv joux waac. Hnamv daaih mbuo yaac za'gengh maaih deix zungv mv gaengh duqv haiz jiex fai orqc? Yie haiz maiv nangc duqv njaaux maah. Gorngv taux zei naaiv, gorngv taux zei naaiv joux waac se Meigaa waac gorngv fasting. Zei caux daux gaux naaic daux jienv doic nyei oc. Kungx zei hnangv, mv daux gaux yaac mv zeiz. Mbuo zei jienv mv nyanc haaix nyungc liuz mbuo daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Liuz zei se mbuo maiv nyanc haaix nyungc liuz mbuo daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo maiv nyanc haaix nyungc se weic zuqc mbuo maiv oix bun lai-hnaangx nyei jauv daaih la'nyauv zuqc mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih lengc jeiv nyei longx haic nyei ziangh hoc, nzieqc nzingx haic nyei ziangh hoc caux mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh gorngv waac, se daux gaux. Hnangv naaiv mienh muoz zoux jiex nyei fai orqc? Yie zoux jiex nyei, mv baac yie maiv duqv zei lauh orqc. Yietc hnoi yie zei jiex nyei, mv baac zei jiex ndaangc yietc hnoi nor yie maiv gaengh zei jiex. Mv baac mbuo zei fai maiv zei, Tin-Hungh yaac maiv aapv mbuo. Yiem gorqv-mienh gorqv-zeic mbuo ganh ginv, oix zei youc zei. Zei yaac meih zei caux Tin-Hungh, mv zei yaac duqv, zei yaac duqv. Zei yaac weic mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo ziangh wuov daux gaux yaac weic zuqc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, weic Yesu mbuo mouz dauh mienh maaih leiz bieqc taux cing-nzengc haic wuov qongx, se maaih leiz bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien maengx. Tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Hnangv naaic zei jienv daux gaux, naaiv gorngv haaix nyungc? Zinh ndaangc loz-hnoi yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, Tin-Hungh oix ninh mbuo zei, mienh muoz. Mv baac ih hnoi mbuo weic haaix diuc oix zuqc zei jienv daux gaux? Aav dangh mbuo juangc jienv hoqc hiuv orqc. Mbuo oix zuqc zei nyei fai? Mv fai mbuo mv zuqc zei? Zei yaac weic haaix diuc zei? Zoux haaix nyungc oix zuqc zei? Se gorngv mbuo doqc loz Ging-Sou yiem wuov loz Ging-Sou nor mbuo buatc wuov nyei Mose orqc. Tin-Hungh heuc Mose faaux gu'nguaaic Sinaai Mbong mingh buangh Tin-Hungh yiem wuov zipv 10 diuh lingc. Tin-Hungh oix bun 10 diuh lingc Mose dorh njiec daaih gunv baeqc fingx, dongh jang mbuo gorngv deix 10 diuh lingc wuov. Liuz Mose ei jienv Ziouv nyei waac faaux Sinaai Mbong mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem Sinaai Mbong 40 hnoi 40 muonz maiv nyanc haaix nyungc yaac maiv hopv haaix nyungc. Naaiv se benx Singx Lingh dorh jienv ninh zoux nyei jauv. Ih hnoi fih hnangv nyei, se gorngv mbuo oix zei nor, mbuo ziepc zuoqv nyei laangh fim. Mbuo haiz za'gengh qiemx zuqc maaih nyungc jauv jienv gau, gengh longc jienv haic. Liuz nor mbuo zei jienv daux gaux se benx longx nyei za'eix. Mv baac maaih ziex dauh yaac zei mv duqv orqc. Liuz naaic se gorngv mbuo mv zei jienv daux gaux nor, Tin-Hungh dau daux gaux nyei waac fai? Dau nyei orqc. Dau nyei. Se gorngv mbuo gorngv mv zei jienv daux gaux nor, Tin-Hungh mv tengx mbuo nor, mbuo mv deix naaiv mv maaih yietc dauh duqv Tin-Hungh tengx aqv. Weic zuqc mbuo zei mv duqv. Mbuo maaih baengc, mbuo ga'sie mun nyei baengc, sin mun nyei baengc, mbuo mau mbuo zei mv duqv orqc. Liuz zei se longx nyei, mv baac zei yaac duqv, mv zei yaac duqv nyei oc, mienh muoz. Zei se weic longc jienv nyei sic. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic, se gorngv ninh mbuo leih Tin-Hungh go nor, ninh mbuo nzauh daaih, ninh mbuo ndortv naanc nor, ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh nor, ninh mbuo zei aqv. I^saa^laa^en naaic, zei jienv tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, zei jienv mv nyanc yietc hnoi fai i hnoi, njiec qaqv nyei caux Tin-Hungh gorngv waac, tov Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, tov Tin-Hungh aengx korv-lienh ninh mbuo, tov Tin-Hungh huin hmien daaih mangc ninh mbuo, tov Tin-Hungh mv dungx guangc ninh mbuo hnangv nor. Ih hnoi mbuo yaac oix zei yaac zei duqv nyei. Se gorngv mbuo haiz mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo gorngv, Tin-Hungh aac, yie gengh leih meih go haic, yie oix zei jienv. Tov Tin-Hungh bun yie haih nitv fatv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh horh jienv yie nitv fatv Tin-Hungh, bun yie maaih njien-youh nyei hnyouv, bun yie maaih sienx fim oc. Yiem naaiv Matv^taai 6 zaang mbuo juangc jienv doqc oc. Gorngv taux Siang-Ging-Sou oc, Yesu njaaux taux dongh gan ninh nyei mienh, ninh gorngv, Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux. Ninh mbuo zoux hmien hmuangx hnangv kouv kouv wuov, oix zuangx mienh zieqv duqv ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. Yesu njaaux taux fongc horc nyei jauv maiv dungx fongc horc weic haaix nyungc? Weic mengh dauh. Yesu njaaux taux daux gaux nyei jauv maiv dungx daux gaux weic haaix nyungc? Maiv dungx daux gaux weic mengh dauh, mv baac daux gaux weic oix duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac. Ih hnoi Yesu aengx njaaux taux gorngv mbuo zei jienv daux gaux, mv zeiz zei weic mengh dauh. Mv zeiz gorngv mienh muoz ih hnoi yie zei jienv oc, maiv duqv ceix gorngv waac oc, yie kouv haic. Mienh muoz, a'hnoi yie zei kouv daic oc, mienh muoz, mbuo mv duqv zoux, yie zei kouv haic. Dorh daaih gorngv zoux mengh dauh, Yesu gorngv mv duqv hnangv naaic zoux. Meih zei se ziepc zuoqv nyei zei, mv zei yaac ziepc zuoqv nyei. Zei yaac longx nyei, mv baac zuqc ziepc zuoqv nyei. Weic zuqc mv deix Faa^laa^si oc, caux njaaux leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo naaic hnoi-hnoi zei, ninh mbuo zei longc mengh dauh. Liuz Yesu cingx daaih njaaux ninh mbuo, O, meih mbuo zoux nyei eix leiz naaic dorngc mi'aqv, meih mbuo longc dorngc mi'aqv. Mbuo zei naaic longx nyei, mv baac maiv zeiz zoux daaih bun mienh ceng meih mbuo. Hnangv naaic ih hnoi, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux weic haaix nyungc, mbuo zoux weic hnamv, weic Tin-Hungh, mbuo mv zeiz zoux weic duqv mienh ceng mbuo. Aamen nyei fai? Matv^taai 6 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei ziangh hoc oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei baaic sung. Gorngv nyei mienh muoz, maiv oix bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo kouv aqv. Zei naaic mv nyanc hnaangx ziangh hnoi naaic kouv nyei oc. Naaic gorngv yie baaic sung mba'biei zoux, nzaatv nzoih nqorngv youh nzengc. Zoux daaih bun mienh zieqv duqv gorngv meih naaic daaih mv zei nyei wuov, meih zei jienv hnyouv mv baac meih hnyouv zei jienv nyei, mv baac mienh duqv zieqv duqv gorngv meih zei nyei wuov. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, bieqc gaengh mingh buon jienv daux gaux nor eix leiz wuov. Mbuo mv zeiz zoux daaih hinc cuotv bun mienh zieqv duqv gorngv ih hnoi yie zei nyei wuov. Maaih mienh gorngv nyei oc, yie zei seix gaax zei buo hnoi kouv daic. Mbuo zei naaic mv zeiz weic kouv fai mv kouv oc. Mbuo zei naaic weic mbuo hnamv mbuo, mbuo nyiemc ganh zoux faix, mbuo oix daaih nitv fatv Tin-Hungh aqv, mbuo oix jouh Tin-Hungh liuz mbuo ziouc zei aqv. Mv zeiz zei daaih liuz mingh gorngv mbuox mienh aqv. Mbuo zei weic mbuo oix duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac. Aamen nyei fai? Mbuo mv zei mbuo daux gaux yaac oix duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac. Mv zeiz gorngv oix duqv mienh ceng, Hei, jiem-cing zei duqv buo hnoi, haa^le^lu^yaa. Mv zeiz hnangv naaic oc. Mv zeiz hnangv naaic oc. Ninh eix leiz se gorngv heuc mbuo oix zuqc mv dungx dorng zuangx zoux. Aengx gorngv nzunc, baaic sung mba'biei se mv dungx dorng zuangx zoux nyei, zoux daaih bun mienh mv zieqv mv duqv mbuo zei nyei jauv nyei wuov. Oix zuqc bingx jienv nyei, ziepc zuoqv nyei caux Tin-Hungh gorngv waac. Oix maaih naaiv eix leiz ziepc zuoqv nyei caux Ziouv zoux hnangv. Zei ziepc zuoqv nyei zei oc. OK, Matv^taai 6 zaang 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv, weic maiv bun mienh hiuv duqv ni, weic maiv bun mienh hiuv duqv meih zei, kungx meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex hiuv hnangv. Meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc duqv buatc meih gem jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Yesu njaaux taux mbuo zoux haaix nyungc zuqc mv duqv zoux longc mengh dauh, mbuo duqv zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo zoux longc mengh dauh nor, mbuo duqv mienh ceng liuz mbuo liuz mi'aqv. Tin-Hungh wuov bung mbuo mv duqv zingh nyeic orqc. Hnangv naaic loz Ging-Sou orqc, mienh zei jienv daux gaux se weic ninh mbuo buangh zuqc nzauh kouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc qiemx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz nyei ziangh hoc. Eix leiz se gorngv ninh mbuo oix tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo dorngc mi'aqv, ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Liuz ninh mbuo oix Tin-Hungh aengx huin hmien daaih mangc ninh mbuo, tengx ninh mbuo. Ih hnoi fih hnangv nyei, se gorngv mbuo oix zei nor, mbuo sin-sux henv nyei, haiz Singx Lingh mbuox meih mbuo gorngv zei nor yaac zei duqv nyei. Meih zei naaic, OK, weic haaix diuc zei? O, nyei fu'jueiv mv longx butv baengc kouv haic. O, yie haiz mv haih mienh nzaangc, ndongc haaix hoc yaac mv haih. Yie oix zei jienv daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie haih mienh nzaangc. Gorngv nyungc zeiv hnangv nor. Mbuo zei naaic, oix zuqc maaih mouz deic, oix zuqc weic yietc nyungc jienv nyei jauv, weic zuqc mbuo siev jienv mbuo nyei nyanc hopv, maaih cing-nzengc nyei hnyouv, maaih orn-lorqc nyei hnyouv, maaih wuov kuv ziangh hoc caux mbuo nyei Tin-Hungh gorngv waac hnangv naaic. Mbuo buatc Ne^haa^mi orqc, zei jienv daux gaux weic Ye^lu^saa^lem Zingh caux baeqc fingx. Ne^haa^mi benx yietc dauh douc waac mienh. I^saa^laa^en Mienh leih go Tin-Hungh, ninh nzauh daaih ninh daux gaux zei jienv, tov Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, tov Tin-Hungh aengx korv-lienh I^saa^laa^en Mienh. Ih hnoi fih hnangv nyei, meih mbuo haih daux gaux, zei jienv daux gaux weic laanh. Buatc haaix dauh mv nitv fatv Tin-Hungh, mbuo haih zei jienv daux gaux weic ninh duqv nyei. Mbuo haih zei jienv daux gaux weic ninh. Haaix dauh nyei gu'nguaaz fu'jueiv mv muangx waac, mbuo zei jienv daux gaux weic ninh duqv nyei, se gorngv mbuo zoux duqv orqc. Hnangv nor mbuo doqc ninh nyei jauv-louc naaiv, ninh gorngv Ne^haa^mi da'yietv zaang da'faam yiemc oc. Ninh mbuo mbuox yie, yiem Yu^ndaa Deic-Bung zuqc guaatv mingh, duqv maengc cuotv aengx nzuonx daaih nyei mienh zuqc doh naanc kouv haic. Zuqc doh naanc. Mbaa^mbi^lon zorqv I^saa^laa^en Deic-Bung, zorqv Yu^ndaa Mienh guaatv mingh wuov Mbaa^mbi^lon Deic-Bung mingh. Nqa'haav ninh mbuo duqv nzuonx daaih, duqv nzuonx daaih mv baac kouv nyei, doh naanc nyei orqc. Yaac zuqc diev nyaiv. Ye^lu^saa^lem nyei zingh laatc mbaang, zingh gaengh yaac zuqc douz buov waaic nzengc. Ih zanc Vietnam Mienh maaih deix biauv zuqc douz buov waaic nzengc. Maaih deix Janx-Lauv Mienh yaac hnangv nor. Maaih deix Meigaa Mienh yaac hnangv nor zuqc douz buov biauv. Mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo. Maaih deix ndortv naanc, maaih deix maiv maaih hnaangx nyanc. Yiem naaiv da'feix yiemc, yie haiz naaiv deix waac, yie zueiz njiec nyiemv nzauh ziex hnoi. Ziouv nyei bou zueiz njiec nyiemv nzauh ziex hnoi. Zoux haaix nyungc zuqc nzauh? Nzauh weic ninh nyei mienh leih go Tin-Hungh. Nzauh weic ninh nyei mienh kouv. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo buatc mbuo nyei doic mbuo nzauh. Ging-Sou gorngv haaix dauh nzauh caux jienv mienh nzauh, haaix dauh nyiemv caux jienv mienh nyiemv, haaix dauh njien-youh caux jienv mienh hnyouv njien-youh. Naaiv se mbuo Yesu mienh oc. Da'hmz yiemc, yie gorngv, Ziouv, lungh zaangc nyei Tin-Hungh. Ne^haa^mi gorngv, lungh zaangc nyei Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo daux gaux fih hnangv nyei, mbuo haih gorngv tin-dorngh Diex fai lungh zaangc nyei Tin-Hungh fai Zaangc Diex. Meih se hlo haic, oix zuqc gamh nziex nyei Tin-Hungh. Meih ei jienv meih laengz nyei ngaengc waac hnamv dongh hnamv meih yaac ei jienv meih nyei leiz-latc zoux nyei mienh. Da'luoqc yiemc, tov Ziouv nungx m'zing mangc yaac baeng m'normh muangx yie. Gengh longx gauh orqc. Mbuo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh haiz mbuo nyei waac, aamen nyei fai? Tin-Hungh aac, tov meih nungx m'zing daaih mangc jienv yie oc, baeng meih norm daaih muangx jienv yie, haiz yie daux gaux nyei waac. Buatc taux yie qiemx zuqc nyei jauv. Ninh gorngv, yie, meih nyei bou, ziangh hnoi ziangh muonz weic meih nyei bou, I^saa^laa^en Mienh, daux gaux. Yie nyiemc yie mbuo I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz zoux dorngc bun meih. Mienh muoz, Ne^haa^mi douc waac mienh, ninh ganh gueic njiec daux gaux tov Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz. Ih hnoi mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo ganh nyei zuiz, liuz haaix dauh zoux dorngc Tin-Hungh mbuo aengx haih tengx naaic dauh mienh nyiemc zuiz. Mbuo gorngv, Tin-Hungh aac, tov meih guangc wuov dauh mienh nyei zuiz oc. Ninh zoux dorngc, korv-lienh ninh, goiv ninh hnyouv, yienc ninh eix, diuh hnoi ninh aengx duqv longx daaih, aamen nyei fai? Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei mienh muoz-doic, jiu-baang doic. Buatc mienh zoux waaic maiv dungx aengx jaa a'hneiv. Buatc mienh zoux waaic mbuo zuqc haaix nyungc? Korv-lienh, daux gaux tov Tin-Hungh goiv ninh hnyouv, yienc ninh eix. Yie nyiemc yie mbuo I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz zoux dorngc bun meih, liemh yie ganh caux yie nyei douh zong mienh zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh gorngv, yie ganh yaac zoux dorngc Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc zuiz. Zei jienv daux gaux fai maiv zei jienv daux gaux, oix zuqc yiem hnyouv ziepc zuoqv nyei cuotv daaih oc. Yiem hnyouv ziepc zuoqv nyei cuotv daaih. Zei jienv daux gaux se benx lengc jeiv longc ziangh hoc nzieqc nzingx nyei caux Ziouv gorngv waac, maiv bun haaix nyungc fai maiv bun nyanc hopv nyei jauv daaih nyauv zuqc mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih kuh yiem nyei hnyouv, hnyouv sung nyei caux Tin-Hungh gorngv waac, mbuox Tin-Hungh dongh mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Mienh muoz, mbuo buangh kouv naanc, maaih ziex nzunc kouv gau, maiv jauv cuotv aqv. Yie se mienh hnangv nor, ninh mbuo daux gaux lorz Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo yaac hnangv nor oix zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh oc. Nor ih hnoi maaih waac naaic oc, weic haaix diuc mienh daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc muonz nqoi muoc aeqv, nqipv jienv m'zing? Gorngv taux zei oc, zei se mbuo mv nyanc ga'naaiv liuz mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Mv baac mbuo ih hnoi mbuo yaac buatc Ging-Sou mv gorngv, mv baac buatc mienh daux gaux nor zorqv m'zing nqipv jienv. Youc muonz nqoi muoc oc, naaic zoux haaix nyungc? Mienh muoz, weic da'yietv taaih Tin-Hungh. Mbuo muonz nqoi muoc se taaih Tin-Hungh. Liuz da'nyeic mbuo nqipv m'zing zoux haaix nyungc? Nqipv m'zing se weic mbuo oix gorngv nyei jauv naaic mbuo haih jangx duqv gorngv. Se gorngv mbuo nqipv m'zing nor, mbuo buatc ziex nyungc mbuo la'kuqv mbuo gorngv nyei jauv, dongh mbuo nyei hnyouv dingc daaih mbuo oix gorngv mbuox Tin-Hungh wuov, mbuo jangx mv duqv, mbuo nungx jienv m'zing nor. Aeqv, maaih deix se jangx duqv, maaih deix jangx mv duqv. Hnangv nor oc. Hipv^lu da'10 zaang da'19 yiemc Ging-Sou gorngv, Zuangx gorx-youz aac, hnangv naaic, mbuo weic Yesu nyei nziaamv haih bungx laangc nyei bieqc gauh cing-nzengc jiex wuov qongx. Naaiv gorngv taux weic Ziouv Yesu daic weic mbuo yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ih zanc mbuo ganh haih bieqc mingh taux Tin-Hungh nza'hmien maengx daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Aeqv, mbuo zei yaac duqv, mv zei yaac duqv. Mv zeiz kungx zei maaih leiz hnangv. Zinh ndaangc loz-hnoi yie se mienh, ndaangc ninh mbuo fongc horc ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc zei ndaangc. Mv baac ih hnoi weic Ziouv Yesu nyei nziaamv, nziaamv fiqv mbuo nyei zuiz liuz, Yesu bun mbuo maaih leiz bieqc Ziouv nyei dorngx daaih. Mbuo fongc horc yaac mv zuqc zei. Mbuo caux Ziouv gorngv waac yaac mv zuqc zei. Zei naaic se benx lengc jeiv nyei jauv hnangv. Liuz hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux yiem naaiv jiu-baang fai, mv gunv yiem meih mbuo nyei biauv fai, yiem haaix norm dorngx fai, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux oc. Maiv dungx zoux weic mengh dauh. Yesu njaaux mbuo zoux haaix nyungc yaac baac maiv dungx zoux weic mengh dauh. Zei yaac maiv dungx zei weic mengh dauh. Yesu yaac zei nyei oc. Ndaangc ninh cuotv mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev, ndaangc ninh cuotv mingh tengx mienh zorc baengc, ninh zuqc zei yiem wuov deic-bung-huaang mbu'ziex hnoi, 40 hnoi 40 muonz mv nyanc haaix nyungc yaac mv hopv haaix nyungc. Yesu yaac zei fih hnangv nyei. Mv baac Yesu mv aapv mbuo zei. Yesu heuc mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv daux gaux hnangv. Liuz ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei jauv se gorngv taux zei oc. Zei se mbuo maiv nyanc lai-hnaangx, liuz caux Ziouv gorngv waac, lengc jeiv caux Ziouv gorngv waac, se hnangv nor hnangv. Zei gauh longx fai mv zei gauh longx? Zei mv zei yaac fih hnangv nyei. Zei yaac zuqc ziepc zuoqv, maiv zei yaac zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv. Se gorngv mbuo gorngv zei gauh longx nor, dongh yie mbuo mv zei, zei mv duqv mv deix nor, yie mbuo mv duqv longx ni oc, yie mbuo mv gauh longx mbuo ni. Zei duqv naaiv gauh longx oc. Yiem mbuo ganh ginv oix zei yaac zei, mv zei yiem mbuo. Yiem mbuo ganh caux Tin-Hungh. Zei yaac zei weic dongh mbuo qiemx nyei jauv jouh Tin-Hungh. Mv zei mbuo yaac daux gaux, ziepc zuoqv nyei daux gaux daaih duqv nyei oc, mienh muoz. Mv baac se gorngv mienh muoz oix zei nor, oix zuqc hiuv duqv gorngv meih mbuo nyei sin naaic henv nyei, wangc siangx nyei. Hiuv duqv gorngv Singx Lingh, da'yietv Singx Lingh mbuox mbuo zoux, fai mbuo gengh qiemx zuqc haic, liuz haiz Singx Lingh mbuox mbuo zoux duqv nyei, zoux duqv nyei nor, mbuo yaac zei duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo haiz mbuo nyei sin mv henv yaac Singx Lingh mv mbuox mbuo nor, mbuo la'guaih zei nor deix zoux bun mbuo nyei sin kouv oc. Yiem Ging-Sou ninh gorngv, Yesu se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux Yesu maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Liuz hnangv naaic, tov mienh muoz tengx jienv zunh kuv fienx. Se gorngv haaix dauh mv sienx Yesu nor, mingh mv taux Zaangc Diex wuov, mingh mv taux tin-dorngh. Yie loc gorngv, ih zanc yie haiz mienh gorngv camv nyei gorngv taux tin-dorngh naaic. Mv baac ih hnoi yie yaac gorngv, mbuo sienx Yesu naaic mingh Yesu nyei tin-dorngh. Aamen nyei fai? Mv baac haiz mienh, haiz mbuo baamh mienh gorngv ziex nyungc tin-dorngh, mv baac ninh mbuo tin-dorngh yie haiz yie mv hiuv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv, ih hnoi yie gorngv norm tin-dorngh naaiv se yiem wuov Tin-Hungh nyei tin-dorngh wuov, Yesu nyei tin-dorngh wuov. Liuz haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh duqv mingh Yesu nyei tin-dorngh. Aamen nyei fai? Haaix dauh oix mingh Yesu nyei tin-dorngh, wuov dauh oix zuqc sienx Yesu.